Óskar, allt og stórt tap, hvað finnst þér? Já, já, klálega og allt og mikið bara allt og erfið byrjun, 5-0 svo 8-1 eða eitthvað og 12-2. 5-0 í sjálfu sér í alþjóðlegum bolta er, þú veist, eitthvað 4-5 mörg, það er ekkert vandamál. Það var svona að fer mikið panik og við vorum bara áttum í erulegum sóknarlega. Og svo seinna hálfleikurinn eitthvað til að byggja á, við spilum fína vörð þar og bekka frábær og við vorum lítið að hjálpa markmannum kannski fyrir hálfleik og svona sko, við vorum bara lélegar allar og svona, þær voru bara grimmar og betri í dag, þannig að það er einfalt, þá fer svona þegar þetta spila móti Gróttu, þetta er ekki fyrsti leikurinn sem þær taka svona á fyrstu mínútunum. Já, eins og segir bara einhvern veginn sóknarleikurinn, byrjaði aldrei í fyrirhálfleik? Nei, maður bara, við náum ekki, náum einhvern veginn ekki að hreyfa og náum ekki að spila kerfin eiginlega. Já, svona náum ekki að finna einhverja lausnir til þess að koma okkur í svona einhverja stöður sem að gátum gert einhverja hluti, þannig að þetta var svona, það var bara mjög erfitt og það lagaðist auðvitað í seinni hálfleik og fundum svona aðeins betri og það þarf að hreyfa þetta til, annars er þetta rosalega stór og sterk vörð sko. Þannig að ef þú spilar rétt á þær þá eru möguleikar. Ég sást ekki með, Bryndís ekki með, munar svolítið mikið umferð? Já, já, en við töfum ekkert leiknum út af því. Við ætlum okkur að vinna Grótt í vetur og það kemur að því. Og þær voru bara líka grimmar og höfðu meira fyrir þessu. Og ef eitthvað er, ef við ætlum að koma hér á Nesi og vinna, þá þurfum við að hafa meira fyrir þessu. Við þurfum að hafa extra prósentin svona í baráttunni og skynseminu og öllu, sko. Og það var Gróttu megin líka í dag. Auðvitað munar Íris og Bryndísi, þær eru góðar. En þetta skapa líka bara möguleika að búa til breidd. Og Vigdís fékk gott að fara að spila móti Önnu Úrsúlu og þessu góða Gróttulið í 60 mínútur. Og hérna, svo komum við einnig svona gamall aðeins inn til að slípa upp á framtíðina, þannig að það er alltaf einhverju möguleika þeir eru meðisl og við erum eftir að fá þær bara inn seinna. Hvað er hluta þeim annars? Bryndís er bara, nei hún er bara fárveik. Bara 40. hit í gær og bara steinleikur. Og Íris sem er búin að vera með meitista mót akkur er í Káa Þór fyrir ekki í hásinn og við þurfum svona aðeins að bara hvíla hana og hugsa þetta aðeins lengra sko. Framhaldið, er þetta mótið verið að liðið eftir svona skell? Nei, það er ekkert vandamál. Þetta er bara, við töpuðum stórt á móti Stjörnunni og töpuðum stórt hérna og algjör óþarfa að vera að tapa svona stórt, en svona er þetta bara, það eru sveiflur. Við myndum spila aftur á móti á morgun, þá myndi ég treysta okkur að vinna þér, sko. Þetta er bara partur á boltanum.